Ślązok, Stella, wynalazł pierwsze na świecie auto. To są ci od ustronianki Kochut. Zusammen ze sobą współżyją. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was, Rostomili z gminy Jasienico. Kontynuujemy nasza peregrinację po Krysie Bielskim. Jeśli ktoś chce się dowiedzieć więcej o historii tych placów, to proszę Was do Tajlika, bo Jaworzu. Jadymy. Jasienica to gmina wiejska w Krysie Bielskim, w której kwateruje ponad 24 000 personów. W samej wsi Jasienica kole 5600. Do gminy przynależą Jasienica, Bierowicko, Biery, Grodziec, Iłownica, Landek, Łazy, Mazańcowice, Dolne Międzyrzecze, Górne Międzyrzecze, Rostropice, Rudzica, Świętoszówka i Wieszczynta. Place te wspomniano po raz pierwszy we szczętnych stoleciach. Wieś Jasienica we 1305 roku. W cenzusie wszechobecnym ze 2011 roku 1,9% personów, którzy kwaterują we Krysie Bielskim, zadeklarowało śląską narodowość. Jednakoż trzeba pamiętać, co tajla tego krysu leży też we Małopolsce. A pszczimung się tu nie odbywał. No ale kejby był, to podług sondażu Śląskiej Ludowej Partii większość pomieszkańców samej wsi Jasienica welowałoby za Czechosłowacją, to je 70%, za Polską 25%, a 5% się nie określiło. Place te leżą 60 km na południe od Katowic. Zanim napoczniemy na dobre dzisiejszego rajza, to muszę Wam się do czegoś przyznać. Je mi gańba, co ostatnio w Tajliku, o Czechowicach i Dziedzicach i o tych wszystkich wsiach, które przynależą do tej gminy, zapomniał, że, nie wiedział, że muszę się przyznać, co w Eligocie je stary kościół. Powiedział, że ino co je we Miliardowicach moderny kościół, ja to je recht, bez to my tam nie pojechali. No ale w Eligocie też je kościół, o czym powiedział mi szrajbnął jeden ze widzów. Jo, czytał, rechtował, że się do tego Tajlika, no ale nie było w Wenecu szrajbnięte na landkartach, że kuknął richtig je tam ten kościół. Ja, mój feller, dziękuję w to coś, w toś mi powiedział, co, że powiedział źle. Fellery robią i się przyznową, no nie mieszkam tam i nie znam wszystkiego, a też no mono niedogłębnie się narychtowuję, no ale to też nie ma moja robota, czasem richtig nie mam czasu. Wybaczcie, ktoś mi kiedyś szrajbnął, co że się pomylił Lipiny albo Chorpaczów, już teraz nie pamiętam, powstały niby przodziej niż Lio powiedział. Być może ja. Takie felery się zdarzają, bo ja tam nie mieszkam i nie znam też wszystkiego. Niekiedy bazuje na tym, co zazwyczaj bazuje na tym, co przeczytam. Kiedy ktoś mi okludzo po jakichś placach, no to wtedy je fajnie, wtedy nie ma tych felerów, bo to są persony, które tam mieszkają. No ale jeśli ktoś mi godo, co ja godom nieprawda, bo powołuje się na Jarczyńskiego i godom jako historia była tych placów we filmie o Jaworzu. Godom jak to richtig było po I wojnie światowej, co rychtowano tu się do Abstimungu i ten Abstimung Poloki by przegrały. Kuknijcie się tam i gadają mi, co jo Cygania, co tak nie było, i bazują ino na tym, co im propaganda wcisnęła w polskich szkołach, co we mediach usłyszeli, a to nie ma richtig historii. Jo godom jako było i niektórzy nie poradzą zmienić tego myślenia i myślą
co rozście dowiedzieli czegoś i słuchajcie, roztomajte kiedyś felery nauczano, no, propaganda uprawiano za czasów komunizmu i o polskiej historii i teroski się inaczej uczy myśla, co my doczekamy też czasów, co prawda w szkołach będą uczyć i w mediach i w takim ogólnym dyskursie o Śląsku. Bo historia śląska to nie ma historia ta z polskiej perspektywy, kero je go dano w szkołach i mediach. Pamiętajcie, i ja staram się tutaj ta richtig śląsko historio przedstawić. Nasza rajza napoczynamy we górnym Międzyrzeczu. Jest też dolne Międzyrzecze. Mezi Życi po czesku, Ober Kurzwald po niemiecku. Za nami wanielicki kościół luterański z lat 1864-1866. Murzech tutaj na nabożeństwie o godzinie 10 co niedziela mają neogotycki, no ale dryny mamy sznit barokowy, neobarokowy. Mamy tam kolony, ołtarz, ambona, kero wygląda, jakby była ze marmuru, a tak richtig to jest drzewo malowane na taki marmur. Ambona je nad ołtarzem, obraz ostatniej wieczerzy mamy nad ołtarzem i dwa sztoki balkonów. Ja mamy jeszcze rzeźby, białe rzeźby Pietra i Paula. Zapomniał żech powiedzieć, co tam we wanielickim kościele dryny mamy tabule, które udawają z oca tym, którzy poginęli we I wojnie światowej. To nie ino na zachodzie Górnego Śląska, no ale też tutaj na północnym wschodzie Górnego Śląska mamy takie tabule Łańskiego Tydnia przy kościele katolickim we Czechowicach. Takie coś było fajnie. A kajmy teroski są kąsek dali. Tam mamy kościół wanielicki, tutaj katolicko fara, a tam dali katolicki kościół pod wezwaniem świętego Martina z Tours. Kościół jest moderny, ze 2000 roku. Fara jest staro. Co się stało? Kościół drzewiany stał tu od 1522 roku. No ale w 1933 roku zgorął. I dopiero pora lotnie skorzy postawiono nowy kościół. We czasach reformacji na przełomie XVI i XVII stulecia ten drzewiany katolicki kościół był wanielicki. Wanieliki wtedy użytkowały go potem kontrreformacją i zaś je katolicki. Po tym, kiedy kościół zgorął i katoliki nie miały tutaj we Międzyrzeczu kaj odprawiać mszów, to mieli msze we wanielickim kościele, tam kaj my byli w latach 1933-2000, no to 7-8 lat. Ja, to jest ten praktyczny ekumenizm, który na tych ziemiach richtig się zdarzył, bo obejrzyjcie dzisiaj w każdym niemal dorfie będziemy mieli tu kościoły katolickie i wanielickie. Są my we księstwie cieszyńskim. Jasienica, po czesku Jasenice, po niemiecku Heitzendorf, siedziba gminy Łotymianie. W Jasienicy też mamy wanielicko-augsburski kościół. Mały, dużo mniejszy niż we Międzyrzeczu. Kościół był pierwotnie kaplicą na Kirchhofie, wybudowany w 1891 roku. Jednakoż przebudowano go w 1934 roku, jako je napisane nad wchodem. Kościół Zmartwychwstania Pańskiego. Nie ma to osobno farność, przynależy do farności we Jaworzu, kajmy byli 2 tygodnie do zatku. A nabożeństwa tutaj są o 8.
W Edorfie jest też drugi kościół katolicki pod wezwaniem świętego Jorga z 1787 roku, nieskoro barokowy, a pierwszy kościół, pierwsza ofarność była tu już we XIV stuleciu. W sumie za czasów reformacji na tych placach XVI-XVII stulecie wszystkie farności były w rękach luterańskich. Świętoszówka, po czesku Świętoszówka, po niemiecku nie ma ekstra miana, jest to zgermanizowane miano Świętoszówka we Schreibunku w zapisie niemieckim. Co tu mamy? Można by rzec nic. Piękny landschaft na góry, słońce w końcu wyszło, pewnie dzisiaj richtig je podzim 6 stopni, trochę źle rzech się oblek, no ale już będzie myślał trochę lepiej. Co tu mamy? Kaplica wanielicko pod wezwaniem Świętego Ducha ze lat 1955-1956. Toż i za czasów stalinowskich budowano chrumy. Ta kaplica przynależy do farności we Jaworzu, tak jak we Jasienicy kaplica, a nabożeństwa są tu co niedziela o godzinie 10. Dalej za tamtą szkołą mamy kościół katolicki. Też nie ma to farność. Przynależy ten kościół wybudowany w latach 90. XX stulecia do farności we Grodźcu kościoła Świętego Bartłomieja, kaj jeszcze dzisiaj widzimy. Grodziec, po czesku Hradec. Po niemiecku nie ma ekstra miana, jest to zgermanizowany zapis. Mamy za mną zamek. Zamek dzisiaj bardziej pałac z lat 1542-1580 w stylu gotycko-renesansowym. Choć pierwszy zamek, taki budowla obronno drzewiano, stała tu już we XII albo we XIII stuleciu i przynależała do Piastów Śląskich. Nie skorzej było moc roztomajtych właścicielów. Naprawdę nie sposób ich wszystkich wymienić. Je ta bula, je tam wszystko szajbnięte. Po II wojnie światowej były tu roztomajte państwowe instytuty. Od 50 roku Instytut Zootechniki, aż do 2004 roku. W tym roku pałac przejął Michał Bożek i jego żona Zuzanna. To są ci od ustronianki. Wyremontowali pałac i dzisiaj można go zwiedzać. My tam nie pójdziemy, bo wszystkie tikety już dzisiaj wyprzedane i nie wiem, jakiś limit mają albo coś, trzeba przychodzi w Wenecu zamawiać. Toż obejrzyjcie sobie bildy, jeśli są na Wenecu, i przyjedźcie tutaj, jeśli chcecie widzieć, jak to wygląda dryny. Ja też muszę tu przyjechać, a mono się trafimy. Nie wiedział, że tutaj taki fajnisty pałac jest. Grodziec. Grodziec to też miejscowość na Dolnym Śląsku, kaj też mamy zamek. Przy pałacu mamy 12-hektarowy park w stylu angielskim, no i ruiny kościoła. Kościoła rzymskokatolickiego pod wezwaniem Świętego Bartłomieja. Jo łaża po fundamentach, a tam mamy prezbiterium jako mniemą. Kościół, pierwszy kościół tutaj postawiono już we połowie XV stulecia, drzewiany kościół. Następny we połowie XVI stulecia. W 1910 roku powstał nowy kościół, do którego jeszcze pójdziemy, i ten z kulisowego stanu technicznego rozebrano w 1927 roku. Padł w ruina, zabezpieczono ta ruina, tak jak widzicie, w 1987 roku. Ta blacha tak trochę szpetno, no ale kiedy za komuny to robiono, no ma to swój klimat, taki trochę romantyczny. Tutaj we prezbiterium kościoła mamy fest ciekawą tabula. Józef Bożek, Elieon związany z familią, która teraz kieruje pałacem, myślę co ja.
Józef Bożek narodził się w 1782 roku we Bierach Tukej we gminie Jasienica. Umrzył w 1835 w Pradze. Tukej w tym kościele był ochrzczony 28 lutego 1782 roku. Kim on był? Konstruktorem, wynalazcą. I co zmajstrował? W Pradze w 1815 roku pokazał auto napędzane parą. Dampfauto. Jako dampf maszyna na kołach, która jeździła po Pradze. Godo się, co to był trzeci na świecie tego typu wynalazek. Godo się o nim śląski Stephenson, bo Anglik wynalazł dampf maszyna w 1814 roku. Niektórzy go dają, co Bożek to było pierwszy hop, który auto tak richtig wynalazł. Na wiele 30 lat, nie więcej, 60, 70 lat przed Karlem Benzem, bo w 1885 roku Karl Benz pokazał Benza na 3 koła, na 3 kółka z motorem na benzyna spalinowym. No to się nie przyjęło, no, ale widzicie, co to Ślązok takie coś zmajstrował. Replika takiego auta mamy dzisiaj w muzeum na Hojmgrubie. Tam jest całko ekspozycja o parze. Słuchajcie, sznupał żech w internetu coś o tym bożku i co je szajbnięte? Polski konstruktor, wszystko polski i tak dalej. Zaś na zajtach czeskich czeski. No. I tu zaś mamy te cygaństwa. To jest śląski, a czemu na jednej ze zajtów było szajbnięte czemu polski? No bo w spisie wszechobecnym w Dorfie, z którego pochodził 90%, zadeklarowało co no polsko-gotka, no ale jo tłumaczył, eklerował czemu tak było. Nie deklarowano na cyje ino mogli zadeklarować gotka, a ta gotka nie mogli szajbnąć śląsko. Wpisowali polsko, niekiedy czesko. No i z kuli tego to się wzięło te felery. Zaś chcą na siła spolonizować hopa. Ślązok. Ślązok, Stella, wynalazł pierwsze na świecie auto, jako to możemy mianować. Na początku XIX stulecia jeden ze Francuzów też wynalazł, można powiedzieć, takie auto. Szajbnijcie, eli to był pierwszy hop, który wynalazł auto. Na zicher jeden z pierwszych. Dzisiaj zapominamy, co takie były też koncepcje dampfauta, ja, na parach. Fajniste farby się zrobiły, fajniste słońce, a za mną wspominany przodziej kościół rzymskokatolicki świętego Bartłomieja z lat 1908-1910 neogotycki. Dzwony, które tu są, odlane były w hucie Malapane, o której też żech zmajstrował film. Jeżech na wierchu Goruszka we Grodźcu, a za mną neogotyckie mauzoleum z 1863 roku, mauzoleum familii Coblów, którzy przybyli tutaj ze Frankonie. Grodziec to najciekawsza miejscowość gminy Jasienico. Mamy tu moc zabytków wszystkich, że wam nie pokazał, no ale nie ino, bo są tu też łowce, natura. Łowce kojarzą się z górami, no gdyż są my w górach, to mamy łowce. Mono nie widać, no ale tutaj mamy stadnina koni, jeśli się rozchodzi jeszcze o zwierzęta. Fajnie, pierunie, że widział, że przejeżdżał konia na plecach, który se legał szłapy do wierchu, no szkoda co tego, że nie skamerował. Bielowicko. I po czesku, i po niemiecku, i po polsku, i po śląsku takie samo miano.
We wsi stoi rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Wawrzyńca ze 1701 roku. Kościół drzewiany. Od 1756 roku na pończ chodzą tu persony ze Skoczowa. Wieszczynta, po niemiecku wieszcząt, są też insze zgermanizowane miana, a po czesku wieszczut. Co tu mamy? Wanielicki kościół ze 1916 roku. Kościół miana pojednaniu. W 1945 roku w marcu, kiedy niemieckie wojski wycofywały się z Tela, to zniszczono ta kaplica, mamy Kirchhof, kaplica tako na Kirchhofie to była. We 1949 roku odbudowano to, a od 1994 roku jest to osobno farność nabożeństwa o godzinie 9. Niedługo po wystąpieniu Lutra w 1517 roku przybyły tutaj idee luterańskie. No ale dopiero w 1545 roku za księcia Wacława Adama te ziemie stały się richtig luterskie. Jego syn Adam Wacław w 1610 roku przeszedł na katolicyzm z kuli naporu Habsburgów. Po wojnie 30-letniej pora lot nie skorzy w 1653 roku już samodzielnie reskirują tutaj Habsburgowie. I napoczyno się rekatolizacją, kontrreformacją. No bo jeszcze za tych czasów, kiedy Adam Wacław przeszł na katolicyzm, no to jeszcze tu były wanielickie kościoły, no ale Habsburgowie w końcu te pora 10 wanielickich kościołów odebrali, no i wanielicko-augsburskie wyznanie stało się nielegalne. Kaj rzekały wtedy wanieliki? No w tak mianowanych kościołach leśnych, między innymi najsłynniejszy dzisiaj jest pozostałość tego pamiątka na Równicy we Ustroniu i tam raz do roku są nabożeństwa przy kamieniu. Musieli się ukrywać, musieli tak praktykować swoją konfesję. Dopiero po wojnie północnej w 1707 roku i po pokoju w Altrasztyt upomniał się o tę ziemię, o wanielików król Szwecyje, no i na mocy ugody Habsburgowie pozwalają budować kościoły łaski. 6 takich kościołów. Jedyny tutaj na tych ziemiach był w Cieszynie, w 1709 powstał, to wiemy, Kościół Jezusowy w Cieszynie, największy wanielicki dzisiaj na placach Rzeczpospolitej. No ale dopiero pod koniec XVIII stulecia wanieliki mogły tak richtig budować swoje kościoły, kiedy to wydano pakt tolerancyjny. No i jako tako te wanieliki mogły już bardziej praktykować swoja wiara, konfesję i organizować się we farnościach, nie ino we tej jednej w Cieszynie, no ale też we takich tutaj we okolicach. Rudice, Rigersdorf. Co tu mamy? Kościół katolicki, nieskoro barokowo-klasycystyczny z lat 1782-1800, turm dobudowany 17 lat nieskorzy. Kościół nosi miano narodzenia Jana Chrzciciela. Trzeba też wspomnieć, co z Tela pochodzi Florian Kochut, artysta, malarz. Czemu o tym wspominam? Mało znacząco i znano persona Kochut, no, Łukasz Kochut, europoseł nasz, Ślązok. Tajlik o Rybniku polecam, tam, że miał z nim wywiad, chyba 5. tajlik o Rybniku. Kochut, jego familio ze strony Fatra
Som jego fater też, pochodzi z Tela, ze cieszyńskiej tajle Górnego Śląska. I no, że jego ojciec skrócił się tam do Rybnika, bo poznał jego mama, cosik, tak jakoś to musiało być, nie? Ja, pamiętajmy o Kochutach, zocno familio. Rostomili dynkmal z I wojny światowej. Na zachodzie Górnego Śląska to nie ma nic nadzwyczajnego. Mono tu też, no ale nie wiedział, że dwie taule żech odkrył ja. Dzisiaj żech o tym godał we Czechowicach, no ale dynkmal to pierwszy dynkmal, który tukej widza. No widział, że jeszcze we czeskim Cieszynie, no ale tukej nie wiedział, że co taki dynkmal trafia poległym w I wojnie światowej. Kaj oni się bili w armii austro-madziarskiej u Habsburgów. Nie ma tu szajbunków niemieckich, tak jak to na zachodzie Górnego Śląska, no ale polskie fany to nie sztimuje. Ja wiem, co by austro-madziarskie były najlepiej, to mono by i to nie przeszło, no ale śląskie fany, myślę, co były neutralne. Ja wiem, co niektórzy z nich się też deklarowali jako Poloki, no ale tak to nie sztimuje. Przy tych na zachodnim Górnym Śląsku nie ma polskich fan i tam to w ogóle forszczelować się nie można, chociaż no roztamaj te rzeczy się dzieją. Słuchajcie, i kiercki się polą, ktoś było to dbo, no ale i blumy są, no ale ze polskimi szlajfkami. No niedawno był 11 listopada, myślę, co jakiś fajer tu był. No i no słuchajcie, u nas w tej wschodniej, takiej wschodniej industrialnej tajli Górnego Śląska raczej tych dynkmalów nie ma. No widzę, co tu są troszkę inaczej, bo nie ma tych niemieckich szajbunków i tak dalej, niż tam na zachodzie Górnego Śląska, no ale myślę, co byda durś na nie trafią. I no kiedyś, że tak nie dawał pozór na te dynkmale, no ale od czasów, kiedy kamraca się ze śląską ferajną, to dawał pozór na każdym kroku dostrzegą te dynkmale. Z oca wszystkim Ślązokom poległym, tym, którzy biły się u Habsburgów. Mazańcowice, Mazanczowice, Matzdorf. Mamy tutaj kościół pod nazwaniem Świętej Maryi Magdaleny, kościół rzymskokatolicki z lat 1898-1901, neogotycki. Przodzi był tu drewniany kościół postawiony kole 1500 roku. Dosłownie 500 metrów od kościoła katolickiego mamy kościół wanielicko-augsburski pod wezwaniem Zbawiciela z 1930 roku. Podobny do tego we Wieszczętach, niskie okna, skromny wystrój, można kuknąć dryny, no nie widać za dobrze, bo mamy cima. Tam w Jasienicy też szło kuknąć, co mamy w Szczotku. No i mamy Kirchhof, tak jak tam, tak jak, to one są podobne, małe kościółki. I tak to tu wygląda. To jest filiał farności we Międzyrzeczu, kajmy byli na zaczątku. I nabożeństwa tu są co 2 niedziele. Drugo i czwarto niedziela o 8:30. Fajniste graby mamy. Tu by mogli jeszcze rozprawiać na ten temat. I tak te katoliki i wanieliki zusammen ze sobą współżyją. Też dosłownie współżyją, bo małżeństwa mieszane to jest cosik normalnego tutaj na tych tajlach Górnego Śląska. Fajnie tu, niektórzy mogą powiedzieć, nic tu nie ma, co żeś pokazywał, kościoły i tak dalej, no ale my odkryli tego bożka, ja o tym hopie, że słyszał i no nie wiedział, że tu właśnie był chrzczony i tak dalej, i tak dalej. I to jest zapomniany hop. Słuchajcie, za tydzień Bielskov, to nie ma rod wsiów, dorfów, to miasto, wyzwanie, do mnie to jest ogromne, jak szafnąć Bielsko, czytaj liki.
mu planie zmajstrować i dwóch gości. Chowcie się, Rostomili.